Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, marilah kita buka suratul Maidah bermula daripada ayat 59. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ahlal kitab hal tanqimuna minna illa an amanna billahi wa ma unzila ilaina وما أنزل من قبل وأن أكثركم فاسقون قل هل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل وإذا جاءوكم قالوا آمنا وقد دخلوا بالكفر وهم قد خرجوا به والله أعلم بما كانوا يكتمون وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون. Katakanlah wahai ahli kitab, apakah kamu memandang kami salah hanya kerana kami beriman kepada Allah, kepada apa yang diturunkan kepada kami dan kepada apa yang diturunkan sebelumnya? Sungguh kebanyakan dari kamu adalah orang-orang yang fasik. Katakanlah wahai Muhammad, apakah akan aku beritakan kepadamu tentang orang yang lebih buruk pembalasannya dari orang fasik di sisi Allah, yaitu orang yang dilaknat dan dimurkai Allah. Di antara mereka ada yang dijadikan kera dan babi, dan orang yang menyembah taghut, mereka itu lebih buruk tempatnya dan lebih tersesat dari jalan yang lurus. Dan apabila mereka, Yahudi atau munafik, datang kepadamu, mereka mengatakan, kami telah beriman, padahal mereka datang kepadamu dengan kekafiran, dan mereka pergi pun demikian, dan Allah lebih mengetahui apa yang mereka sembunyikan. Dan kamu akan melihat banyak di antara mereka orang Yahudi berlomba dalam berbuat dosa, pemusuhan dan memakan yang haram. Sungguh sangat buruk apa yang mereka perbuat. Mengapa para ulama dan para pendeta mereka tidak melarang mereka mengucapkan perkataan bohong dan memakan yang haram? Sungguh sangat buruk apa yang mereka perbuat. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, insya-Allah malam tu kita lihat ayat 59 hingga 63. Tetapi sebelum daripada itu, ya, pada minggu lepas kita telah lihat Allah Azza wa Jalla
memberikan beberapa perintah kepada orang yang beriman dalam soal hubungan mereka dengan ahli kitab dan orang-orang munafik. Ya, di mana Allah Azza wa Jalla menyebut dalam ayat yang ke-57 dan 58 tentang larangan Allah terhadap orang-orang yang beriman agar jangan mengambil teman, sahabat, pemimpin dari kalangan orang-orang yang mengejek agama kamu. Ya ayyuhallazina amanu la tattakhidhul ladzina ittakhadhu dinakum huzwa wa la'iba minal ladzina utul kitaba min qablikum wal kuffara awliya wattaqullaha in kuntum mu'minin. Wahai orang-orang yang beriman, jangan kamu jadikan orang yang menjadikan agama kamu sebagai bahan ejekan dan bahan permainan dari kalangan ahli kitab sebelum daripada kamu dan orang-orang kafir. Jangan kamu jadikan mereka sebagai pemimpin dan pelindung kamu, dan bertakwalah kamu kepada Allah, ya, sekiranya kamu benar-benar beriman kepada Allah. Sebagian ulama tafsir menyatakan, meriwayatkan bahawa pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebahagian orang-orang Yahudi di Madinah apabila melihat orang Islam mendirikan solat, ya, mereka memperolok-olokkan orang Islam. Ya, perlu kita sebut tentang musyrikin Makkah sebelum daripada itu yang memang jelas pemusuhan mereka kepada agama Islam. Ya, orang-orang dari kalangan Yahudi Madinah, dari kalangan ahli kitab, setelah Nabi sallallahu alaihi wasallam berhijrah ke Madinah, ya, mengadakan perjanjian dengan mereka, persepakatan dengan mereka, mengajak mereka untuk kembali kepada agama yang benar. Bukan sekadar mereka menolak agama yang benar, bahkan, ya, mereka memperolok-olokkan agama Nabi sallallahu alaihi wasallam yang merupakan, ya, kesinambungan daripada ajaran para rasul sebelum baginda sallallahu alaihi wasallam. Ya, sehingga disebut oleh sebahagian ulama tafsir tentang riwayat, ya, bahawa apabila mereka melihat orang Islam solat, ya, mereka akan tertawa, ya, melihat orang Islam rokok, sujud, ya, kerana ibadat mereka tidak ada rokok dan tidak ada sujud. Ya, mereka mengetawakan orang Islam, ya, sebagai satu bentuk istihza, ya, suatu bentuk penghinaan dan suatu bentuk, ya, permainan. Ya, kalaulah mereka menolak Islam, itu sudah memadai, ya, tetapi mereka bukan hanya menolak Islam, mereka memperolok-olokkan ibadat orang Islam. Ya, so ya tuan-tuan, jangan tertipu. Ya, jangan tertipu. Pemusuhan keagamaan adalah suatu perkara yang mendasar dalam kehidupan manusia. Ya. Sebab itu di dalam Islam diletakkan sempadan yang jelas di antara iman dan kufur sebagai suatu yang tidak ada toleransi padanya. Tidak ada tolak ansur padanya. Ya. Mun kita setuju bertolak ansur, ya, beransur-ansur, mereka akan menolak kita keluar daripada Islam, dan beransur-ansur mereka akan membawa kita mengikuti amalan keagamaan mereka. Ya, supaya Allah Taala sebut, wa idza nadaitum ilas shalah ittakhazuha huzwa wa la'iba dzalika bi annahum qaumun la yaqilun. Kerana itu apabila kamu ajak mereka untuk solat, ya, mereka menjadikan ajakan solat itu sebagai huzuwan, ya, sebagai suatu perkara yang dijelek-jelekkan, wala'iban, dan dipermain-mainkan. Ya, sedangkan di dalam Islam
Tidak ada suatu titah perintah yang lebih besar setelah dua kalimah syahadah yang lebih besar daripada solat. Dan tidak ada suatu darurat dalam kehidupan manusia yang boleh menjadikan solat itu suatu ibadat yang boleh digugurkan dalam apa keadaan sekalipun. Ya, hatta dalam perang sekalipun solat si gugur. Ya, solat si gugur. Puasa mungkin kita musafir ada keringanan, mungkin kita sakit ada keringanan, tetapi solat tidak ada keringanan. Karena itu tuan-tuan dan puan-puan, Allah Ta'ala menyambung ayat 56, 57, 58 dengan perintah yang seterusnya dalam ayat yang ke-59, 60, 61, 62 dan 63 tentang bagaimanakah petunjuk Allah tentang sikap kita dalam berurusan dengan ahli kitab. Baik. Dalam ayat yang ke-59 Allah Azza wa Jalla berfirman, "Qul ya ahlal kitab, hal tanqimuna minna illa an amanna billah wa ma unzila ilaina wa ma unzila min qabl wa anna aktsarakum fasiqun." Ya, katakanlah wahai Muhammad, wahai ahli kitab. Ya. Lihat kita Quran sewaktu mengajak sesuatu yang mendekatkan kepada Islam terhadap Yahudi dan Nasrani, Al-Quran menggunakan ungkapan penuh kemuliaan. Wahai ahli kitab. Ya, 1400 tahun dulu ni ada kitab tu. Buku belum ada. Kertas bila ada? Baru sekitar 200 tahun ke 100 tahun. Ya pun susah nak ada. Alat percetakan belum sampai 100 tahun. Nun 1400 tahun dulu. Ya. Waktu kebanyakan manusia tidak pandai membaca, tidak pandai menulis. Orang-orang yang mendapat wahyu ini adalah orang-orang yang bertamadun. Ya, adalah orang-orang yang bijaksana, adalah orang-orang yang maju, yang tahu menulis, yang tahu membaca, yang mana pada saat itu penulisan sesuatu yang amat eksklusif. Orang pandai aja pandai nulis. Ni ada adanya sekolah, ni ada sekolah pun. Ya. Quran memanggil mereka wahai ahli kitab. Sikit barang lagi sebelum saya lupa. Waktu Nabi hijrah ke Madinah, agak-agak kita orang lah. Berapa ramai orang Islam, berapa ramai orang Yahudi di Madinah. Ya, setengah riwayat menyebut waktu Nabi hijrah Yasin sampai 700 orang Islam di Madinah. Yahudi mungkin sekitar sampai 7,000, 10,000. Ya. Tetapi izzah Islam, rasa mulia mendapat petunjuk Allah, ya, rasa mulia mendapat agama yang benar, menjadikan orang Islam itu kuat, gagah. Ya, daripada 700 yang mungkin lebih setengah yang berhijrah daripada Mekah. Bukan asal orang Madinah. Ya, bukan asal orang Madinah. Ya. Dan orang-orang Madinah pun belum semuanya memeluk agama Islam sewaktu hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, dan sebahagian besar orang Madinah itu wala mereka. Ya, wala, kesetiaan, ya, perjanjian, ya, kerjasama. Sebahagian besar kabilah-kabilah di Madinah adalah bersekutu dengan orang Yahudi. Ya, karena itu dalam ayat yang sebelum daripada ini, ayat 54, ayat 55, ya, apabila turun ayat tentang innama waliyukumullah, sesungguhnya pemimpin kamu, ketua kamu, pendukung kamu hanya Allah, Rasul dan orang yang beriman. Ya,
Sayyidina Sa'ad, pemimpin Ansar di Madinah, berkata kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, saya mempunyai perjanjian kerjasama dengan orang-orang Yahudi di Madinah. Tetapi karena Allah telah memerintahkan agar wala, kepimpinan, kerjasama, pertolongan hanya untuk Allah, Rasul dan orang yang beriman, saya tinggalkan perjanjian itu." Abdullah ibn Ubay ibn Salul, orang Yahudi yang masuk Islam, berpura-pura masuk Islam, Rasul munafiqin, ketua orang munafik, menyebut, "Ya Rasulullah, susah mun aku nak ngensel barang tu. Aku ada janji lama ngandaknya, dengan kitab pun ada janji. Apa sebab? Ya takut Islam kalah. Mun Islam kalah, susahnya." Yang tu yang banyak berlaku pada kita. Hanya nyokong Islam bila untung. Bila si untung, terus melompat keluar. Supaya kita suka sebut, siapa nak melompat keluar, melompatlah. Si ada siapa nak gagu. Supaya bila kita sebut tentang hukum murtad, hukum yang mau difahami betul-betul secara akademik. Si semudah macam orang nyebut murtad halal darah, boleh bunuh ni, bukan semua orang murtad boleh dibunuh. Murtad yang diperangi ialah apabila mereka mempunyai kekuasaan yang mana mereka boleh memusnahkan negara Islam, baru boleh diperangi. Mau nagih nak apik bayar tepi raya nak murtad, mana kata kau lah si menambah, si mengurang pun. Mau nagih dak pondan kononnya nak keluar Islam, mana katanya lah. Tu tak orang di gago molahnya gelema. Nolong lagi beli barangnya. Si nambah, si ngurang Islam pun. Bukan bererti kita mengambil ringan soal murtad ni sebab bila kita sebut Islam, baik waktu senang, baik waktu susah, izzah itu mesti ada. Rasa mulia dengan Islam itu mesti ada. Apa sebab kita perlu ada rasa mulia? Karena itu agama yang benar. Karena itu agama yang menyelamatkan kita di dunia dan di akhirat. Orang-orang Yahudi di Madinah melihat Nabi dan para sahabat solat, mereka ketawa. Hari itu ada si berlaku barang tu. Tengah meeting, tak maaf saya semayang. Orang alim semayang pun. Siapa nganok Nok Islam juga. Zaman Nabi dulu nok Yahudi kafir ke? Nok gini tu udahlah si semayang. Orang semayang disindirnya. Ibu kau gago berebut ke masjid musim Covid tu, si kau sempat penuh dalam masjid tu. Berapa minggu dah si Jumaat Waktu si boleh Jumaatnya gago nak Jumaat. Waktu boleh si juatnya turun. Karena itu tuan-tuan dan puan-puan, bila kita baca ayat Al-Quran, kita mesti faham ayat tu kalam Allah. Benda mukjizat, panduan kehidupan manusia yang sentiasa segar sepanjang masa. Setiap kali bila kita baca, kita rasa umpama wahyu yang baru saja turun. Kerana realiti kehidupan yang disebut oleh Al-Quran itu berulang dan tidak akan pernah putus. Baik, apa kata Allah dalam ayat yang ke-59? Katakanlah wahai ahli kitab. Bahasa bagus. Hal tanqimuna minna illa an amanna billah. Apa sebab kita orang marah dengan kami? Sebut wahai Muhammad kepada Yahudi itu. Apa sebab kita orang marah dengan kami orang Islam? Si perlu jawab. Kami orang tahu. Illa an amanna billah. Kamu marah dengan kami, kamu dendam dengan kami kerana kami beriman kepada Allah. Dan beriman kepada apa yang diturunkan kepada kami. Dan beriman kepada apa yang diturunkan sebelum daripada kami. Sebagian ulama tafsir berkata, orang-orang Yahudi di Madinah. Apa sebab dia ada di Madinah? Dia dah ada di Madinah beratus tahun setelah zaman Nabi Musa.
menunggu kemunculan Nabi akhir zaman. Ya. Sebab tempat muncul Nabi akhir zaman tu disebut dalam Taurat, disebut dengan detail. Berada di suatu lembah di antara dua gunung yang dipenuhi dengan pokok-pokok kurma. Ya. Akan muncul Nabi akhir zaman. Rupanya sekian, jalannya berjalan sekian, mukanya sekian, cara makan sekian. Mula kata Al-Quran menyebut, ya, ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka kenal Muhammad itu umpama mereka kenal anak mereka sendiri. Ya. Anak kita dalam gelap tak tahu ikut ni, tu nak tua, tu nak tengah, tu nak bongsu. Tahu kita. Bau kemihnya pun kita tahu. Quran menyifatkan orang Yahudi itu kenal Nabi Muhammad seperti mereka kenal anak mereka sendiri. Tapi bilanya muncul dan didapati Nabi itu bukan daripada kaum mereka, mereka tolak. Dari zaman bila berlaku cerita resis? Nun. Beribu tahun dulu cerita resis. Dan tiba-tiba hari itu orang anak kita orang Islam resis. Ya. Apa kena adanya nolak Muhammad? Kerana Muhammad Arab. Ya. Dan nyata berharap Nabi akhir zaman adalah Yahudi. Daknya nak nentu kejatuhan. Nabi akhir zaman mesti bangsa kami ya Tuhan, mesti kami isi ikut kita. Ya Rabbi. Nyaman hidup kita ya. Ya. Supaya ada sebahagian orang lagi nganak gini tu, mereka mengatakan orang yang kuat berpegang kepada Islam ini telah terkena Arabisasi. Oh, jubah Arab, kopiah Arab. Tu kopiah Arab kah? Saya dah beli aku di Tashkent dulu tu, Uzbekistan pun kopiah. Ni ada Arab, ada kopiah. Jubah, cek dulu, made in China. Ya. Yang sidak ngikut, ya, Yahudi, Nasrani, orang putih, orang Jepun, orang kafir. Siapa? Bukan westernisasi kah? Kafirisasi kah? Ya. Supaya tuan-tuan, bila kita baca ayat Al-Quran, ya, sendaan orang-orang kafir yang disebut dalam Al-Quran itu akan berulang. Dan kita jangan mudah leka dan lalai. Jangan mudah leka dan lalai. Ya. Soal agama adanya menyeleweng, diseleweng oleh adanya pun, yang mana kata adanya bukan urusan kita. Nah, urusan agama kita tu urusan agama kita. Dan bila kita sebut urusan agama kita, balik Quran, balik hadis Nabi. Sebab ya minggu yate ada juga sidak bingung nak hal Mahkamah Persekutuan memutuskan undang-undang liwat, undang-undang jenayah Islam Selangor liwat ya tidak sah, tidak berperlembagaan. Sejak bila undang-undang liwat tu bayar 5,000? Undang-undang jenayah Islam. Orang meliwat, dia bati bersalah, ya, denda 5,000 sebat 6 kali. Pergi mahkamah sivil, jail 20 tahun, sebat 20 kali. Lagi teruk mahkamah sivil daripada mahkamah syariah. Supaya kita sebut balik tadi, the so-called undang-undang jenayah Islam betul undang-undang jenayah Islam kah? Ya. Supaya kita jangan mudah emosi tanpa ilmu pengetahuan yang benar. Dan kita ulang sekali lagi, kita bukan nak berkelahi dengan sesiapa pun. Yang kita mau ialah kehendak Allah, kehendak Rasul dilaksana dalam kehidupan kita sebagai seorang Islam. Ya. Supaya Allah Ta'ala sebut, katakanlah wahai ahli kitab, apakah kamu marah kepada kami, dendam kepada kami, ya, kerana kami beriman kepada Allah dan beriman kepada apa yang diturunkan kepada kami, yakni Al-Quran, dan beriman kepada apa yang diturunkan sebelum daripada kami. Orang Yahudi bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siapa nabi kita? Ya, kita beriman kepada Adam,
kepada Nuh, kepada Idris, kepada Ibrahim, kepada Isa, kepada Musa. Dan mereka bertanya, dan kepada Isa, dan kepada Isa. Lalu dia tolak. Mula tak dah mau, Nabi dah sama. Ya, Adam, Idris, Ibrahim, Yakub, Yusuf, ya, sampai Musa. Lepas dia sebut ada Isa. Oh, kita percaya dengan Isa, ya, utusan Allah, Ruhullah. Oh, si jadi ngikut kita. Ya. Daknya nak nentu kehendak Tuhan. Yang tu yang menyebabkan ya agama mereka rosak. Ya. Karena agama Allah itu ya disaluti oleh kehendak hawa nafsu manusia. Supaya agama kita Islam gini sekalipun alim manusia berkenaan munnya nak mubah si dapat. Apa sebab si dapat? Siapa dapat mubah Quran? Siapa dapat mubah hadis? Oh, kita di situ kita ngubahlah, semua kita setuju ngubah. Nak orang lain, ada orang nak ikut kita. Ya, Quran di Jepun dengan Quran di India sama ke berbeza? Sama aja Quran dia juga. Quran di Rusia dengan Quran di Brazil sama ke berbeza? Sama ya juga. Tapi nok orang lain, nok asal dah saya dah. Terjemahan lagi lah sih sama. Ya. Tapi tiba-tiba orang kita pun meragui sesuatu yang dipelihara oleh Allah yang ada bersama dengan kita. Supaya kita ni alim manusia ya pun yang akan dapat merubah Al-Quran dan hadis. Sebab Al-Quran dan hadis itu dipelihara oleh Allah SWT. Ya, karena itu Allah Ta'ala sebut orang ahli kitab yang menolak Islam ini, wa anna aktsarakum fasiqun. Kebanyakan daripada kamu adalah orang-orang yang fasik. Kata Syekh Sa'di rahimahullahu ta'ala, hal tanqimuna minna illa an amanna billah, ay hal lana indakum minal aib illa imanuna billah wa bi kutubihi sabiqah wal lahiqah wa bi anbiya'il mutaqaddimin wal mutaakhirin. Ya, apakah kamu menganggap aib pada kami? Orang Islam tu si betul semata-mata kerana orang Islam beriman kepada Allah, kepada kitab-kitab yang telah lalu, kepada para nabi-nabi yang terdahulu. Ya. Dan kami ingin menyatakan, siapa si beriman kepada Allah, si beriman kepada para rasul, si beriman kepada kitab-kitab yang terdahulu, mereka bukan orang Islam. Sebab ya orang Yahudi marah. Sebab Nabi nyebut, si beriman dengan aku, kita orang si ngikut hukum Allah. Si beriman dengan Al-Quran, kita orang si ngikut hukum Allah. Daknya berbalah dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perbalahan yang tadi turun wahyu cerita pun masih si beriman. Ya, supaya kita sebut hidayah tu milik Allah. Bukan urusan kita adanya beriman si beriman. Urusan kita hanya menyampaikan. Soalnya ngikut si ngikut, ya bahagiannya. Ya. Karena itu Allah Ta'ala sebut, qul hal unabbi'ukum bisyarrin min dzalika masubatan 'indallah. Ya, Allah Ta'ala sebut orang yang menolak beriman kepada Allah, kepada Rasul, kepada kitab-kitab ini tadi sebagai fasik. Ya, sebagai orang-orang yang keluar daripada mentaati Allah, orang-orang yang berani melakukan maksiat menentang perintah Allah, ya, yang sepatutnya kalaulah mereka itu tidak mau beriman dengan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lebih baik mereka diam. Nah, tadi semayang ditetaknya, dimainnya. Azan dipadahnya suara unta. Ya, bukan kini itu aja orang anak azan tu nun Yahudi dulu dah ada. Anak Yahudi kini lain udik katanya. Ya. Kata Syekh Sa'di, udahlah daknya tak fasik. Ya, menolak tidak taat kepada Allah, sepatutnya mereka diamlah. Kasih mau beriman udahlah, si perlu berlebih-lebih. Ya, tetapi mereka bukan hanya menolak, mereka bukan hanya mengejek, mereka menentang.
Apa sebab tuan-tuan? Begitulah tabiat Islam dan kufur. Ya, tabiatnya memang hidayah. Nyasi akan dapat untuk hidup bersama. Ya, artinya nak bercampur si boleh. Kita ngamal amal kita. No kami bahagian kami. Macam kita sebut tentang jenayah syariah tadi, bah. Naknya nak ikut urusan undang-undang naknya, mana kata naknya. Tapi bila kita nak ngatur undang-undang ikut agama kita, naknya bisi. Yang lagi teruk, ada orang Islam boleh support nak belayar. Ya, kita heran. Di sini naknya meletakkan innama waliyukumullah wa rasuluhu wal mu'minun. Ya, sesungguhnya pemimpin kamu hanya Allah, Rasul dan orang-orang yang beriman. Tiba-tiba beriman hanya pada kalimah syahadah, beriman hanya pada ibadah, bila pergi bab jenayah, si beriman. Ya. Karena itu tuan-tuan, bila kita lihat dalam ayat yang ke-60, setelah Allah Ta'ala sebut mereka ini sebagai orang-orang yang fasik, si pelik. Ya. Apa sebab asal usul mereka itu lebih teruk daripada apa yang dihadapi oleh Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qul hal unabbiukum bisyarri min zalika masubatan indallah. Katakanlah wahai Muhammad, apakah akan aku beritahukan kepada kamu tentang orang yang lebih buruk pembalasannya di sisi Allah? Sebelum daripada Yahudi nak ada depan Nabi itu, kata Allah Ta'ala, mau kita orang aku cerita. Sebab ya jangan suka nganok jahit orang. Nok jahit kita ya, bila Tuhan buka ya, berlungguk-lungguk. Dah bagus Tuhan nutup aib kita, dia mudahlah. Tuknya berlagak lagi suci daripada orang lain. Bila Tuhan buka, habis. Ya. Man la'anahu Allah wa ghadiba alaihi. Ya. Apa kata Allah Ta'ala? Siapakah yang lebih teruk pembalasannya daripada orang yang fasik itu tadi? Iaitu orang-orang yang sebelum ini telah dilaknat oleh Allah. Apa maksud laknat? Dijauhkan daripada rahmat Allah. Wa ghadiba alaihi, dan Allah murka kepada mereka. Dan Allah Ta'ala menjadikan sebahagian daripada mereka itu menjadi al-qiradata wal khanazir, menjadi kera, menjadi babi, dan menjadi hamba kepada taghut, ya, dan menyebabkan ya ulaika syarrun makanan wa adallu an sawa'is sabil. Ya, mereka lah makhluk yang paling teruk kedudukannya dan orang yang paling sesat daripada jalan yang benar. Ya, dulu zaman Nabi Musa. Kita ni tanya dengan Nabi Musa, mukjizat nampak depan mata. Firaun tenggelam depan mata. Ya, baru lepas daripada laut, depan mata Firaun mati tenggelam. Dan yang nangga ada penduduk asli di semenanjung Sinai yang menyembah patung berhala, lalu minta Musa maulah patung sama. Siapa pelik? Ya, diperintahkan oleh Allah untuk mereka beribadat pada hari Sabtu. Jangan pergi nangkap ikan pada hari Sabtu. Ya, satu hari penuh Sabtu ya hari ibadat. Ya, hari lain nak bekerja, bekerjalah. Dan asyik berkarang hari Sabtu. Dipasangnya bubunya hari Jumaat. Hari Minggunya ngambil ikannya. Ya, Tuhan dah madah di antara syariat orang Yahudi ialah haram menggunakan lemak. Haram dimakan aja. Dipolah lampu siapa? Dipolah pakai dan ngecat perahu siapa? Takwil daknya banyak. Sebagai tanda apa? Ulaika syarrun makana wa adallu an sawa'is sabil. Inilah manusia-manusia yang paling teruk kedudukan mereka dan paling sesat daripada jalan yang benar.
Apa sebab? Allah Ta'ala cerita dalam ayat ke-61. Wa idza ja'ukum qalu amanna. Apabila mereka datang kepada kamu wahai Muhammad, orang Yahudi dan orang munafik ini, mereka berkata, amanna, kami telah beriman kepada kamu wahai Muhammad. Ya. Tapi apakah yang sebenarnya yang berlaku? Ya, wa qad dakhalu bil kufri wa hum qad kharaju bi. Ya, sedangkan mereka sebelum itu telah kufur. Ya. Dan dah masuk agama Nabi Musa, tapi diubah kafir. Ya. Kemudian berpura-pura masuk Islam. Ya. Dan dah bila masuk Islam, merosak Islam lagi, kafir sekali lagi. Jadi dakwaan mereka sebagai beriman itu tidak ada faedah. Para ulama tafsir menyebut mereka masuk pintu kufur dan mereka keluar juga pintu kufur. Ajaran Nabi Musa mereka tolak, mereka ubah. Ajaran Nabi Muhammad mereka petikai. Sinilah pergi Datuk. Karena itu Allah Ta'ala sebut mereka adalah berada pada kedudukan yang paling buruk dan paling teruk. Ya, wallahu a'lamu bima kanu yaktumun. Dan Allah Ta'ala itu maha mengetahui apa yang mereka sembunyikan. Wa tara katsiran minhum yusari'una fil ismi wal 'udwani wa aklihimus sut. Kamu dapati kebanyakan di antara mereka bukan hanya kufur. Lihat kita ungkapan Al-Quran. Yusari'una fil ismi, bergaut maulah dosa. Bukan hanya berdosa, bukan hanya maulah dosa, berekod bila maulah dosa. Ya, yusari'una fil ismi wal 'udwan wa aklihimus sut. Lengkap. Maulah dosa, ngaco orang, udwan. Bukan sekadar ngaco orang, makan benda haram milik orang. Ya, si semayang berdosa. Malu orang, berdosa juga. Bukan sekadar malu, dirompaknya lagi getah orang ya, dimakannya lagi. Berganda-ganda kesesatan, dosa dan maksiat terhadap Allah. Labik sama kanu ya'malun. Alangkah buruknya apa yang mereka telah lakukan. Udahlah sesat, udahlah bermaksiat kepada Allah, melampau dalam kehidupan, makan benda-benda yang haram. Tiba-tiba mereka marah kepada orang yang beriman kepada Allah, beriman kepada kitab-kitab, beriman kepada para rasul. Tiba-tiba mereka mendakwa mereka lah makhluk yang paling mulia. Tidak sama sekali. Ya, sebab ya kita orang Islam bila kita baca ayat Quran, rakaman Allah tentang perangai orang-orang Yahudi dan ahli kitab sebelum kita mesti ingat. Perangai itu akan terus berulang. Dan yang hanya mendapat kemuliaan ialah orang yang kekal ikut apa yang disebut oleh Al-Quran tentang sikap yang mesti dipegang dan diamalkan oleh orang-orang yang beriman. Wassallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.